hacen juntos? ¡Eso no puede ser! No puedo casarme sin amarte. Lo sé. Siempre te quise. ¡No! ¡Esto no puede ser real! Me usaron. Ambos. Al principio, sí, pero yo te quería. No entiendes. El amor no siempre es limpio. ¡Basta de mentiras absurdas! ¡Ah! La boda sigue, pero no como esperan. ¡No me caso con una mentira! El amor puede engañar, pero la verdad siempre madura.